Pamiarsa, makudang-kudang utsaha sajeroning digelisang vaksinasi sampun kalaksanayang pemerintah taler baga sane mapaiketan, silih tunggilnyane olih Pangdam 9 Udayana. Rauh mangkin vaksinasi ring Bali sampun kantos langkungan 90%. Kakesdam 9 Udayana Kolonel CKM Dokter I Made Mardika maosang, Bali sampun manggih kantos langkungan 90% wilangan pencapaian vaksin ring Indonesia, tur sida kajangkepin ring panguntat bulan Juli. Pangdam 9 Udayana taler sampun nyiagayang vaksin, luire Sinovac majeng anak sane mayusa 12 kantos 17 warsa, miwah ibu sane mobot, wiadin nyiagayang vaksin AstraZeneca. Paiketan dane taler sampun ngicen vaksinasi majeng krama sane madue KTP dura kabupaten, dura Bali, miwah WNA sane madue KITAS, sane matetujon antuk manggihin herd immunity. Pangdam 9 Udayana taler molihang obat COVID-19 saking pemerintah pusat, sane katujuang majeng masyarakat prasejahtera, kaptiang taler vaksinasi anut ring pamargin suntikan vaksin kapertama. Bali itu udah 94,56%. Angka pencapaian nomor satu di Indonesia. Jadi serbuan vaksinasi itu ini kita bertahap dulu lah. Landai-landai pasti sekian persen lagi mencapai 100%, lebih kurang 6% lagi itu tercapai lah pada akhir Juli ini. Dan vaksin kami sudah siap, baik Sinovac maupun AstraZeneca kami siap. Ya, karena sudah 94,60% dan kami Kodam 9 Udayana itu memvaksin juga untuk KTP luar kabupaten, luar Bali, dan WNA juga boleh yang ada KITAS-nya. Kalau kita divaksin, orang nggak divaksin ya sama aja. Itu untuk mencapai herd immunity ya, kekebalan komunal itu 70%. Krama sane sampun polih vaksinasi, taler kaptiang mangda nenten ngluputang tur setata negepin pamargin protokol kesehatan. Made Risma, Bali TV.